Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Ми петам эфирӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ аддзыны ВКонтакте «Юрган» лист бокын. И сідз, заводитам. Ми талун сёрнитам сы йылысь, кыдзи челядьӧс велӧдны бура да мича сёрнитны, кыдзи пуктыны колана ногӧн шыяс. И вочакывъяссӧ юалӧмъяс вылӧ сетас логопед Екатерина Модянова. Бур лун, Екатерина. Чолӧм. Екатерина, вот логопед, дефектолог мӧд ногӧн кӧ, да, шуӧны? Логопед. Да. Тайӧ абу сӧмын велӧдысь, коді велӧдӧ, да, бура кагасӧ сёрнитны, медым шыясыс артмисны бура. Тайӧ нӧшта на и медым эськӧ психолог, гашкӧ, невролог, гашкӧ, нӧшта кутшӧмкӧ бурдӧдысь. Сы вӧсна мый помкаыс лёка сёрнитӧмыслӧн вермас лоны быдсямаыс. Да, вермас. И уджыс, буракӧ, тіян мунӧ оз сӧмын, вот ме пыр чайті, мый логопед тайӧ, да, пукалӧ кагакӧд, и найӧ тадзи сёрнитӧны, кыдзи ӧні ми, да, и кыдзкӧ велӧдчыны сёрнитны, а збыль вылас тайӧ дзик мӧдтор, и ми заводитам ӧні сёрнитнысӧ, но телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. Нӧшта миянлы позьӧ гижны WhatsApp-ын, и номерыс тшӧтш эм экран вылын. И сідз, да, висьталім нин, мый логопед тайӧ ёна унджык. Да. Да, просто логопед, шуам, кыдз ми ёнджыкасӧ чайтам. Ті уджаланныд кагаяскӧд матӧ 10 во нин. Да. Велӧданныд. Но педагогическӧй стажыс менам 15 во. Ага. Вот, а именно логопеднас, да, 10. Но эм опытыс ыджыд, и эм мый йылысь висьтавнысӧ. Да. Да. Медводз кӧсъя юавны. Вот кор колӧ кагасӧ вайӧдны логопед дорӧ? Вот бать-мамыс кылӧны, мый сылӧн кутшӧмкӧ шыяс оз артмыны, сійӧ, гашкӧ, лёка сёрнитӧ. Вот эм кутшӧмкӧ, да, возраст, либӧ некор абу сёр? Зэв часто родительяс висьталӧны, мый вот ми виччысям 3 арӧс, да, мед нуны ветлыны логопед дінӧ. Вот, и ме пыр шуа: эн виччысьӧй, кор кагаыдлы тырас 3 арӧс. Эм возрастные особенности, и сэні зэв бура гижӧма, кымын кагаыс должен сёрнитны, допустим, воӧ, да, кор тырас сылы 1 во, сійӧ кагаыс должен висьталны 10 кыв, да, 10 кыв должен кагаыс висьталны. Допустим, кор сылы тырмас 2 арӧс, сійӧ должен 100, 200 кыв висьталны. То есть эм сэтшӧм регламент, да, ну, вот, и ми должен гӧгӧрвоны, кужӧ ли миян кага сійӧ кывъяссӧ висьталны, да. Вот, кор 3 арӧс тырас кагалы, да, колӧ 1000 кыв тӧдны кагалы. И колӧ тӧдны, кагаыс миян вообще сёрнитӧ, да, кужӧ сёрнитны, кужӧ ли от 2 до 3 лет сійӧ должен формируйтны простые предложения, да, то есть. Медым артмис нин быдса предложениеяс. Да. Эз сӧмын кутшӧмкӧ торъяс, кывъяс, да. А колӧ, мед вермис, допустим, корны, да: мама, дай сок, допустим, да, я хочу кушать, да, допустим, такие вот слова, простые предложения, колӧ висьталны, и оз кол виччысьны, кор тырас 3 арӧс. Колӧ отсавны кагаыдлы, оз кол сёрнит, да, водз, мед сылы год, во, 2 во, вот, то есть отсавны кагаыдлы. Оз кол виччысьны, кор тырас кагаыдлы 3 арӧс. Но ме вот лыддьылі, да и водзсӧ сідзи висьталісны, мый колӧ виччысьны 5 арӧс тырӧм. Сы вӧсна мый 5 арӧсӧдзыс кӧ сылӧн оз кутны артмыны кутшӧмкӧ торъя шыяс, сэк нин колӧ мунны логопед дорӧ. И сэк нин колӧ мыйкӧ сэні вежны. Но вот зэв уна тоже родительяс шуӧны, вот 5 арӧс бӧрас колӧ пуктыны р шыпас. Ну, вот. Но до 5 лет позьӧ отсавны кагаыслы, да? Мед сылӧн ачыс артмис, да. Ачыс артмис, вот кор тырас 5 арӧсыс, например, кор ми пуктам звук р, колӧ, мед воздушнӧй струяыс лоас сформирован. То есть кор ми, например, кутам заводитны висьтавны звук р, да, сійӧ кончик языка, сійӧ должен вибрируйтны за счёт воздушной струи. И, допустим, не оз кол виччысьны, кор тырас 5 арӧсыс, а, допустим, с 3-4 лет колӧ зэв уна сёрнитны, дуть. Дуть, ну, дыхательные гимнастики зэв уна колӧ вӧчны, дыхательные гимнастики. Да, мед у ребёнка сформировалась воздушная струя. Шаръяс пӧльтны ли мый? Да. Да? Да, гортад позьӧ вообще вӧчны любой, вӧчны воздушный футбол соревнованиеяс, да? Позьӧ босьтны туалетный бумага, бумажный салфеткаяс, вот, и просто пӧлявны, да, сы вылӧ. Вот, зэв уна. Мыльнӧй пузырьястӧ ваннаад позьӧ вӧчны, да. То есть бать-мамлы оз ков пинявны кагасӧ, кор пӧльтӧны тайӧс мыльнӧй, да, пузырьяссӧ. Да, колӧ ёна. Тайӧ пӧльтны. Сӧмын бур. И колӧ отсавны кагаыслы, мед сійӧ вермис 5 арӧснас, да? Шуны сійӧ шыпадсӧ. Миян татшӧм интереснӧй юалӧм локтіс. Ачыс Екатерина ичӧтсянь бӧра сёрнитіс, эз серавны сы вылын садикын да школаын. Асьныд логопед дорӧ. Да. Эз. Ставыс вӧлі бур. Да. Но вот висьталім, да, сы йылысь, мый кагаыслы отсавны вермӧ кутшӧмкӧ шыяссӧ артмӧдны, пӧльтӧм, шар пӧльтӧм, нӧшта мыйкӧ, ворсӧмъяс. А кыдзи тіян занятиеясыс мунӧны? Ӧні телевизор видзӧдысьяс, да, аддзӧны, кыдзи тіян занятиеяс мунӧны. Он сӧмын пукалӧй, сёрнитӧй, но сэні мыйкӧ чеччалӧны, котралӧны челядьыс. Да. То есть ми добиваемся результата через сенсорную интеграцию, то есть через активную деятельность. Вот, например, через коррекцию поведения ребёнка, да, то есть корректируют там первое поведение, сэсся там шыпасъяс. Кыдзи, но кыдзи, ме ог гӧгӧрво, кыдзи котралӧмыс, чеччалӧмыс вермӧ отсавны челядьыслы сёрнитнысӧ? Кыдзи тайӧ йитчӧма? Но вот, видзӧдлы, кор ми ичӧтикъясысь вӧлімӧ, да, кор ми ичӧтик вӧлі, ми пыр вӧлімӧ, ылӧ вӧлі ми двигайтчимӧ. И сэки эз вӧлі татшӧм ыджыд глобальнӧй проблемаыс, кор кагаыс эз сёрнитны, да? То есть кор мортыс двигайтчӧ, сылӧн рецепторъясыс уджалӧны, и уджалӧ вестибулярнӧй системаыс, уджалӧ мозгыс, да, вот, коді отвечает за речь, за понимание, да, вот, и ми зэв бура сёрнитімӧ. А ӧні кагаясыс оз, но оз бура активничайтны, оз, но ӧні оз пукалӧны гаджетъясын, да, абу активный образ жизни. Но и, соответственно, ага. Помалӧй. Да. И, соответственно, сійӧ влияет на речь. Но вот уна гижӧны, да, сы йылысь, мый гаджетъясыс лёк нога, да, тӧдчӧны вот челядьыс вылын, сы вӧсна мый челядьыскӧд некод оз сёрнит. Бать-мамыс асланыс телефонъясын, челядьыс асланыс телефонъясын, планшетъясын, компьютеръясын, нӧшта кӧнкӧ. Ловъя сёрниыс абу. Да. И челядьыс оз велав сёрнитнысӧ. Тайӧ збыль вылас сідз? Либӧ мӧдарӧ жӧ, позьӧ жӧ, ну, кыдзи думыштны, кор ми видзӧдам телефонысь кутшӧмкӧ ворсӧмъяс, роликъяс, сэні жӧ уна сёрнитӧны, ми, ну, сёрнитам ог ловъя морткӧд, да, сёрнитам сійӧ жӧ телефоныскӧд, либӧ тайӧ абу сідз? Челядьыс кыдз ачыс аскӧдыс. Ну да, да. Даже вот кор кагаыс пукалӧ телефонын, сылӧн моторикаыс оз уджал, да? Уджалӧ всего лишь кык чунь, кык чунь. Да. То есть колӧ уберитны сійӧ гаджетъястӧ и медым котраласны. Медым котраласны, мед активнӧя, да, мед сёрнитасны бать-мамыскӧд, потому что сійӧ одна из главных причин, кор кагаыс пукалӧ гортас, вот, словарный запасыс оз пополняйтчы, да, и кор сійӧ находится в покое, гортас, да, то есть от этого ещё лёкджыка, да, сёрнитӧны. Лёкджыка сёрнитӧны, да. И зэв уна семьяяс локтӧны, кор, например, у кагаыслӧн задержка речевого развития, сійӧ одна из главных причин, кор семьяясад оз ёна кагаыскӧд сёрнитны. Бать-мамыс, бать-мамыс оз, да. Ну, артмӧ, мый медыджыд рольыс, медым челядьыс бура сёрнитісны, тайӧ бать-мамлӧн. Ставыс заводитчӧ семьясянь. Обязательно, обязательно. Сы вӧсна мый зэв уна анекдот жӧ, да, как бы, сы йылысь, мый медводз ставыс виччысьӧны, кор кагаыс шуас медводдза кывсӧ, шу нин, шу, да, и радлӧны, мый сэні шуис мам, бать или вай, или нӧшта мыйкӧ. А сэсся, кор кагаыс заводитӧ сёрнитны, мӧдарӧ корӧны, медым сійӧ неуна ӧтчыд волыштіс. Да, ланьтӧмӧн волыштіс. Да. Ага. Оз кол, колӧ сёрнитны кагаыдкӧд с самого раннего возраста. Вот. Со татшӧм юалӧм воис. Кыдзи велӧдны шуны кагаӧс р, ш, медым верстьӧ дырйиыс кужис нин? Вот, позьӧ отсавны, да, сёрнитім, позьӧ отсавны кагаыдлы вӧчны упражнениеяс, мед артикуляционнӧй упражнениеяс вӧчны, да, каждый, хотя бы недельнас кык-куимысь, вот, ёна пӧльтны, потому что звук р-ыс миян артмӧ сэки, кор воздушнӧй струяыс сформирован. Вот, например, кор ми заводитам пӧльтны, допустим, р. Звук р-ыс миян артмӧ сэки, кор кончик языка, да, кывйыс заводитас вибрируйтны. А воздушнӧй струяыс кӧ абу сформирован, зэв сьӧкыд кагаыслы сійӧ шыпассӧ висьтавныс. Поэтому ӧні позьӧ готовитны, да, сійӧс потихонечку, например, 3 арӧссянь ёна пӧльтны. Это сійӧ самый важный при постановке данного звука. Но артмӧ, вот позьӧ, да, ӧткодявны, кыдзи спортсмен, медым петны кутшӧмкӧ соревнованиеяс вылӧ, сійӧ тренируйтчӧ, сійӧ вӧчӧ кутшӧмкӧ торъя упражнениеяс, да, сійӧ жӧ, мыйкӧ, приседание вӧчӧ, медым сылӧн вӧлі, ну, бур кокъясыс вӧліны, да. А тані медым шыыс артмис, колӧ вӧчны тшӧтш кутшӧмкӧ физическӧй, да, упражнениеяс, сӧмын колӧ вӧчны, ну, вом пытшкӧсыдлы, да, кылыдлы. Да, да. Но самый важный, мый колӧ вӧчны кагалы арӧссянь, сетны чорыд сёян. То есть зэв, да, чорыд сёян, например, морков мед йирас, яблок йирас, сёяс яй ачыс, оз кол сетны небыд сёян, потому что артикуляцияыс оз развивайтчы. Медым тренируйтчис вомыс. В покое, да, в покое находится речевой аппарат, вот, и сійӧ оз развивайтчы. Колӧ сетны чорыд сёян, мед сёяс. Артмӧ, оз сӧмын пиньлы, да, полезно сійӧ морковсӧ йирны, но да, и став мышцаясыс мед ветлӧдласны. Артикуляцияыс должен уджавны. А вот, а жвачка няклявны тшӧтш бур артмӧ? Ну, бур, бур. Да? Да, бур. То есть жвачкаыслӧн абу сӧмын лёктор? Да. Позьӧ жвачка отсӧгӧн велӧдчыны мича сёрнитны. Ну, эм мӧд способъяс, да, вот, поэтому. Ну, вот, тшӧкыда кывлан, кор верстьӧ йӧз сёрнитӧны челядьыскӧд, и найӧ, ну, кыдз рочӧн тай шуласны, сюсюкаются, да, да. Кор, да, оз висьтавны сэні привет, а шуӧны привет, а мый тэ вӧчан, и сідзи. Сійӧ кыдзкӧ лёк нога ворсӧ? Ворсӧ. Колӧ сёрнитны кагаыскӧд как со взрослым, кыдз да, верстьӧкӧд, да. Оз кол сюсюкайтыштны, вот. Мый сійӧ артмӧ, мый кагаыс мый кылӧ, сійӧ жӧ бӧрынас. Сійӧ зеркалитӧ, да, то есть мый кылӧ, сідзи заводитӧ сёрнитны. Обязательно. Колӧ сёрнитны мича, проговаривайтны, кор кагаыс оз сёрнит, тем более подражайтны, ну, то есть мед сійӧ заводитас подражайтны, видзӧдны тіян вылӧ, да, ты должен сылы петкӧдлыны, кыдзи тіян вомыд уджалӧ, да, кыдзи тэ верман, например, проговаривайтны кутшӧмкӧ шыпасъяс. Вот. Кагаыс кутас аддзыны и повторять тіян бӧрся. Самое важное. Сэтшӧм, кӧсъя сетны сэтшӧм интереснӧй юалӧм, водзынсӧ шуисны, мый матькыштӧмыс челядьыслы зэв ёна отсалӧ, медым сійӧ бура сёрнитіс. Гашкӧ, сійӧн, мый тайӧ кутшӧмкӧ дженьыд да кывъяс, и челядьыс сійӧс кылас, и кутӧ ёна висьтавны, повторяйтны, сы вӧсна мый верстьӧ йӧз сылы кутасны висьтавны. Оз позь тайӧ кывсӧ висьтавны, а челядьыслы интереснӧ, сійӧ повторяйтӧ. Вот збыль вылас отсалӧ оз? ог вермы. Народнӧй, да, мый. Да, ог даже вермы ответитны, может, сам процесс нравится, да, ребёнку. Мый, ну, интересно, может, сералыштны, да, может, да, да. Вот. Сійӧ, может, процессыс сійӧс интересуйтӧ ёнджыка. Вот. Ну, татшӧмыс вӧлі, да, ог тӧд, кыдз ӧні, гашкӧ, челядьыс и кор ми на ичӧтӧсь вӧлім, ми бӧрынджык. Челядьыс ёна матькисны збыль вылас. И взрослӧйясыс, но тайӧ, рочӧн кӧ шуны, да, оправдывать себя, да, мый, кор верстьӧ йӧзыс матькӧны, челядьыс кылӧ тшӧтш и. Но тайӧ зато велӧдӧ сійӧс мича сёрнитны. Но ми неыджыд косталам, вӧчам, миян ӧні лоӧ зэв дженьыдик реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми веськыд эфирынӧсь, и казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны. Эм QR-код экран вылын, миянӧс позьӧ аддзыны Контактысь, гижны сэтчӧ юалӧмъяс. А нӧшта позьӧ юалӧмъяссӧ гижны WhatsApp-ӧн, номерыс тшӧтш эм экран вылын. И сідз, ми сёрнитам талун сы йылысь, кыдзи кагаӧс велӧдны мича сёрнитны, кыдзи пуктыны шыяссӧ, шуавны шыяссӧ, логопед Екатерина Мадяновакӧд. Екатерина, а эм кутшӧмкӧ торъя инструмент ли мый логопедлӧн, кыдз шуам, да, врачлӧн, либӧ сӧмын тані сёрнимны? Эм логопедическӧй зондъяс. Вот, ме вӧча логопедическӧй массаж. Отсала кагаяслы пуктыны шыпасъяссӧ, потому что миян кагаяс оз сёйны практически чорыд сёянсӧ, и эм узьысь сэтшӧм зонаяс вомад, да. Вот, и колӧ сійӧс активизируйтны, отсалны кагалы, потому что вӧчны, допустим, ми взрослӧй мортъяс, допустим, кор сёрнитам, да, миян кывйыд вӧчӧ зэв уна манипуляция, да, автоматически. Кыдз шуласны, язык без костей, да? Да, да, вот. Ми зэв уна манипуляция вӧчам, и даже ог гӧгӧрвоӧй, кымын, да, луннас вӧчӧ, а кагаыс зэв сьӧкыд. Вот. Тем более, кӧ чорыд сёянсӧ эз сёй, да, вот, сэки колӧ отсалны кагалы и вӧчны логопедический массаж с помощью логопедических зондов, да. Вот, активизируйтны зонаяссӧ, велӧдны кагасӧ, допустим, лэптыны кывсӧ вир дорас, да, допустим, мед щёки были активными, вот, растягивайтны, допустим, кор уздечкаад дженьыдик, да, кужны растягивайтны уздечкасӧ, да, то есть тоже велӧдны кагасӧ уджалны аслас кывнас. Но то есть кор, ага, уздечкаыс дженьыд, сійӧс бурджык чинтыны, да, врач операция вӧчны ичӧт дырйиыс, либӧ сійӧ позьӧ, ті шуанныд, нюжӧдны, да? Позьӧ нюжӧдны. Ми кагалысь самый этша, ыджыд промежуток 2 тӧлысь. Вот ми 2 тӧлысьнас сійӧс нюжӧдімӧй. То есть позьӧ кисьтыны блюдечко, любой жидкость, да, сійӧ вермас ва лоны, сок, ещӧ позьӧ переходить на йогурты и на более густую консистенцию, допустим, сгущёнка, да, и прямо тарелкаысь колӧ лакайтны. Да. Каньӧс моз. Да. Вот. И у каждого, конечно, индивидуально, да, вот, но колӧ позьӧ сідзи растягивайтны. Вот. Интересно. Активизируйтны язык, кывсӧ. Да. Интересно, мыйсӧ сӧмын оз вӧчны логопедлӧн кабинетын. Да. Это, наверно, боксяньыс кӧ видзӧдны. Вот челядьсӧ вайӧдасны да, бать-мамыс кольччӧны сэні, кор ті заниматчанныд челядьыскӧд? Либӧ ставыс индивидуально. Видзӧдам кага вылас, да. Кагаыс, ну, в первые занятия, допустим, кагаыс кӧ ичӧт, и сылы важно, мед вӧлі мамыс или батьыс, ме разрешайта, мед кольччас, главное, мед вӧлі результат, вот. Поэтому ставсӧ обговаривайтам индивидуально. Ставыс овлӧ. Родительяс пукалӧны, вот. Медым кагаыс эз пов. Эз пов, ну, первый, да, конечно, ме чужой человек для ребёнка, поэтому сы вӧсна ми решайтам в процессе поступления все вопросы. Ага, а тані Ирина Брылякова ыстӧ тіян зэв ыджыд привет Визин дорысь. И Ульяна Мадянова тоже. Тіянтӧ ёна радейтӧны. Ме тіянӧс тшӧтш радейта. Поддержка. Да, зэв ыджыд аттьӧ. Ага. Ну вот, занятие йылысь заводитім сёрнитны, локтӧны бать-мамкӧд кагаӧс. И ми та йылысь эфир водзӧ сёрнитім нин, кыдзи челядьыслы колӧ висьтавны, мый сійӧс нуӧдӧны логопед дорӧ, мый сылысь, сійӧс кутасны велӧдны, да, мича сёрнитны. Тайӧ кутшӧмкӧ, ну, в общем, психологическӧй здук ли мый, шуны, челядьыс тӧдӧ, мыйла сійӧ локтӧ. Сылы колӧ тӧдны. Вот, кор родительяс гижсьӧны на логопедическую консультацию, ме налы пыр висьтала, мый, уважаемые родители, пожалуйста, сёрнитӧй аслад кагаыдкӧд, висьталӧй, кытчӧ ті мунанныд, мыйла тіянлы колӧ мунны логопед дінӧ, мед кагаыс тӧдіс. Пырис кабинетас, и эз шӧйӧвош, да? Кытчӧ сійӧс вайисны, сійӧ мед гӧгӧрвоис, мый сійӧ мунӧ логопед дінӧ, мед вӧлі сылӧн мотивация, да? Мыйла сылы колӧ, сійӧ вот, мотивацияыс кӧ абу кагаыслӧн, вермас не лоны результатыс, да, вот. Обязательно. Колӧ сёрнитны. Ну, а кыдзи арӧса, кык арӧса кагаыслы висьтавны, мый тайӧ сылы колӧ? Кагаыс ставсӧ гӧгӧрвоӧ. Ставсӧ гӧгӧрвоӧ, и колӧ ичӧтсянь сёрнитны кагаыдлы и висьтавны, мый колӧ, мый дінӧ ми мунамӧй, вот, код дінӧ ми мунамӧй, да. И кор ребёнок, кагаыс доверяйтӧ, но гӧгӧрвоӧ, да, мыйла. Сійӧ гӧгӧрвоӧ, сійӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧ. Колӧ сёрнитны, висьтавны. Эм миян татшӧм юалӧм, Нина Будкина гижӧ. Менам правнучка сёрнитӧ ӧдйӧ, та вӧсна уна шыпас оз артмы да сёрниыс мисьтӧм, мый вӧчны, кыдзи велӧдны. Но сійӧ ускоренный темп развития речи, вот, колӧ ньӧжмӧдны, замедляйтны, велӧдны сійӧс, да, мый, мед сійӧ подражайтіс тіянлы, вот. Сувтӧдны, да? Сувтӧдны, да, но оз кол, тані зэв аккуратнӧя колӧ, да. Мед эмоционально эз вӧв кагаыс травмирован, да. Спокойно висьтавны. Давай, вот, видзӧдлы ме вылӧ, вот, видзӧдлы, ме тадзи вот висьтала, позьӧ ньӧжмӧдны, а тадзи сёрнитӧ, позьӧ ньӧжмӧдны, да? Вот, ичӧтика. Давай вот видлам тадзи сёрнитны. Ме вот пыр кагаяслы шуа, зэв унаӧн локтӧны с ускоренным темпом речи, и ме шуа, мися, так, давай попробуем вот замедляться. Висьтала сэтшӧм вспомогающӧй кывъяс, да, и шуа, так, давай замедляться, тихонечко, медленно, да, переходим вот на такой темп речи. Вот. И кор тэ ачыд подражай, ой, кор тэ ачыд сёрнитан, сійӧ кутас кывны, да, и сэтшӧм кывъяс кагаыдлы висьталан, сійӧ самоконтрольыс кагаыслӧн эм, гӧгӧрвоӧ, да, вот, позьӧ ускореннӧй темпсӧ уберитыштны, ну, замедлитны чуть-чуть. Но тайӧ, буракӧ, темперамент, да, сы вӧсна мый уна верстьӧ йӧзыд тоже зэв ӧдйӧ сёрнитӧны. Мыслияссӧ опережайтӧны кывъяссӧ, да, быттьӧ зэв уна тор кӧсъян висьтавны, вот. То есть сэки кагаыдлы тоже верман висьтавны, мый тэ успейтан ставсӧ висьтавны, да, сёрнит ньӧжмӧдышта, ньӧжмӧда, да, вот, ме просто, может, унджык кад колӧ, мед кызыны кагасӧ, да? Вот. Поэтому... Но ми пыр кытчӧкӧ тэрмасям, пыр, олӧмыс, да. Миян современнӧй олӧмыс. И ог быть вермӧй кызыны кагасӧ, да, и мый вот тоже установка сетны, мый кагаыслы, мый ме тэнӧ кыза, вот, кымын колӧ, да, ме пукала и кыза тэнӧ, давай висьтав, ньӧжмӧда, а ме кыза. Внимание оз тырмы. Внимание оз тырмы, да, тоже колӧ сэтшӧм современнӧй мирад миян, да, зэв скоротечнӧ ставыс ӧдйӧ. Кагалы колӧ внимание. Со татшӧм юалӧм эм. Збыль абу, мый нывъяс водзджык заводитӧны сёрнитны зонъяс дорысь и мыйла? Да, збыль, татшӧмыс жӧ эм, мый. Ну, пыр висьталӧны, да, мый развитиеыс девочкаяслӧн бурджыка, бурджыка мунӧ, да, чем мальчикъяслӧн. Сійӧ эм. Да? Сідз? Да. Нывъяс тэрыбджыкӧсь. Тэрыбджыкӧсь, да. А мыйкӧд тайӧ йитчӧма? Честно, ог вермы ответитны сійӧ вопрос вылас, да. Природа сідзи думыштӧма, аньяс мед гӧгӧрвоӧдісны. Нӧшта юалӧм, но тайӧ ёнджыка, наверно, верстьӧ йӧзлы, гашкӧ. Ну, давайте. Уна кыв велӧдӧм отсалӧ оз правильнӧя сёрнитны? Уна кыв. Велӧдӧм, да, кор уна кыв велӧдӧны сэні. Коми, роч, английскӧй, нӧшта. Оз, оз, оз. То есть тэ кыдзи рочнас кутшӧмкӧ дефектъяс кӧ эмӧсь, да, да. Самоконтрольыс кӧ мортыслӧн сформирован, сійӧ гӧгӧрвоӧ, да, то ме думайта, мый оз мешайт. А сэтшӧм тор абу, мый разнӧй кывъя йӧзлӧн кутшӧмкӧ ёнджыка дефектъясыс торъялӧны, да? Сійӧ жӧ, шуам, коми мортлӧн и роч мортлӧн артикуляция дзик мӧд. Мӧд. Да. Мӧд. И кыдзкӧ отсавны вермас оз збыль вылас, вот, шуам, коминас ми ӧтарӧ нин сёрнитам, миян шыясыс артмӧны дзик мӧд нога, ӧткодявны кӧ роч кывкӧд. Артмӧ комиясыслӧн, ну, абу сӧмын комияслӧн, а йӧзыслӧн, кодъяс тӧдӧны некымын кыв, налӧн кывныс уджалӧ бурджыка. Бурджыка. Сійӧ быд ногыс лавируйтӧ, да, лавируйтӧ, да, зэв уна манипуляция вӧчӧ. Ме думайта, мый сійӧ только на пользу. Мортыслӧн должен сформирован самоконтроль. Сійӧ гӧгӧрвоӧ, кутшӧм сылӧн артикуляция должен лоны. Вот, кор ми уджаламӧй верстьӧ йӧзкӧд, да? Вот, ми мукӧддырйи за час вермам пуктыны, допустим, кутшӧмкӧ шы, мортыс кӧ гӧгӧрвоӧ и кӧсйӧ, сылӧн мотивация и сформирован самоконтроль. Сійӧ жӧ, кор шыпассӧ пуктан, сійӧ самое важное, мед вӧлі правильная артикуляция. То есть кӧні должен кылыс лоны, кӧні, кыдзи щёки, губы, кыдзи должен, кутшӧм положениеын лоны. И сійӧ кӧ ставыс в порядке, зэв ӧдйӧ позьӧ пуктыны, да, и пуктыны шыпастӧ, да. Но шуам, вот, р буква уна верстьӧлӧн жӧ сійӧ оз артмы, а позьӧ верстьӧ мортыслы кыдзкӧ вежнысӧ, медым р-ыс артмис. Да, самое важное, ме только висьталі, мый самое важное — сійӧ артикуляция. Но кор шуӧны, мый тайӧ оз позь вӧчны, тайӧ врождённӧй, тайӧ. Абу, абу. Абу, збыль вылас. Эм йӧз, кодлы пуктім за час. То есть ме петкӧдлі, да, кӧні должен лоны кыныс, то есть артикуляциясӧ петкӧдлі. Ме сразу с горлового переведитім на кончик языка. И моторчиктӧ вермим заводитны. Ага. Вот. Но артмӧ, верстьӧ йӧзкӧд ті уджаланныд, и верстьӧ йӧз тшӧтш вермӧны вежны. Сійӧ ачыс кӧ кӧсйӧ. Сійӧ за самое важное, кӧсйӧ кӧ, да? Кӧсйӧ кӧ ачыс мыйкӧ вежны, зэв ёна кӧ кӧсйӧ. Сэки позьӧ вежны ставсӧ. Ага. Вот зэв дженьыда, кадыс миян колис зэв нин этша. Эм кутшӧмкӧ лайфхак, да, ме ачым нин куті сёрнитны сідз. Медым велӧдны кутшӧмкӧ шыяс. Велӧдны шыяс. Минута миян сӧмын колис. Гашкӧ, зеркала водзын колӧ, да, сувтны, мыйкӧ вӧчавны. Ну, мый колӧ. Сёйны чорыд сёян, кагаяслы сетны, да. Вӧчны дыхательные упражнения. Пӧльтны щёки, вӧчны, стягивать губы, ой, щёки тоже. Развивать губы, делать трубочку, язычок. Ми кагаяскӧд зэв любитам ворсны болталку. Да, сёрнитам кончик языка, мед кывйыд бура уджалас. Вот, зэв уна манипуляция вӧчам. Ну, вӧчны физическое упражнение, да. Вумыдлы кылын. Да, да. Аттьӧ, Екатерина, зэв ыджыд. Нӧшта ӧтчыдысь висьтала, веськыд эфирын сёрниті логопед Екатерина Мадяновакӧд. Видзӧдӧй миянлысь эфир выль лунӧ тайӧ жӧ кадӧ. Бура коллявны шойччан лунъяс. Став бурсӧ.